Avant qu'on la mette en terre, je suis allé au troquet, non loin du cimetière, et j'ai demandé un verre de lait. Alors des rires grossiers ont fusé d'une table peuplée d'hommes qui s'hydrataient au petit blanc de pays. J'ai dit que c'était pour rendre hommage à ma nourrice que je voulais de ce breuvage, que c'était ses funérailles. Et je l'ai dit d'un ton si plein d'enfance, si collé aux entrailles, que les vieux ont levé leurs carcasses et sont venus au comptoir. Ils ont tendu leur verre et demandé à boire du blanc de vache. Et le patron a bien servi. Et nous avons trinqué à la mort, à la vie, et bu d'un trait le lait, en hommage à la gamille, ma bonne nourrice. Et c'est comme si j'avais bu à la mamelle du bon cœur humain. Ah, la gamille. Y a un bail que je pisse plus au lit, mais je la revois cueillir au champ les pissenlits qu'on mangeait avec le crapiaud, suivant recette du pays morvandiaux. Quand on lui causait trop longtemps, elle disait d'un coup: c'est pas le tout ça, c'est pas le tout. Et s'en retournait à son ouvrage, l'air content. On l'a couchée au tombeau, la mère de l'Nio. Et sous les gerbes, j'ai écrit en esprit un proverbe: ô bonne nourrice, jamais les seins ne pourrissent. Et je crois que c'est vrai. Parce qu'au troquet, il y avait longtemps qu'on n'avait pas bu autant de lait.